Адамашта юкъе сий долаш, наха юкъе дика цӀи яккхийта атта дац. Ший хозача масалашца белгалволаш, юртарча нахаца дика вода екъаш вах Эбарг-Юртара сий дола къоано Харсанаькъан Мухьмад-Байсар. Сай дезал беза цо, юрт мисал, юртара нах мисал. Иштта дика имам ва тха. Хьаькъал хьадала, хьалаца корта бале. ТӀаккха наьха хӀама бӀарахьежа, хьанехк ма даьдий ер яхаш, цу хӀама дац аьнна, из дагадеха дац цо валла. Аз сайга низ дӀакхаьчача, аз масала яхад, сай низ дӀакхаьчача, сийга дӀа мел кхаьча, массанега хулийтаргдар аз. Дала доацаш ма дусалба вай, нах боацаш ма дусалда вай. Из вовзачар дега езаяьнна тӀаийцай цун эздий оамалаш. Ше везийта ховш ва из. Цох дола тешал да юртарча наха цох деш долча тешалах. Байсара ала къамаьл моллагӀчунга укх юртара аьлча, Байсара дувца хоза куц долаш саг ва Байсар. Байсар укх юрта вечахьа нахаца царна юкъаметте а волаш, юкъе а волаш, цу Байсаргара дукха беркат укх юрта наха хьа а даьннад. Да, Харсиев Ӏалихана а, Аслана а укх юрта дукха гӀулакх даь нах ба уж. Цу замангахь маьждиг а, укх юрта лела машен а, дукха наха новкъостал даь нах ба уж. ТӀаккха хьалха даьла шоллагӀа я Байсар бахьанца, укх юрта беркат цу Байсаргара хьа а долаш. Байсар фу саг ва аьлча, Байсар тахан йолча замангахь къонах ва ала цӀи яккха мег йолаш, ший дегӀаца хоза гӀулакх долаш. Ӏа цунна моллагӀа дӀатӀехьа долаш да, хьа сайна гуш даьнна да, хӀама да аз деш дола хӀама, къамаьл а да, сайна гуш даьнна хӀама, сайна яр вовзаргахьа. Байсар е хӀама эшаш хинна дӀатӀавахачул тӀехьагӀа из шийга деце нахагара даьккха-даьккха, цу наха гӀулакх деш. Камаьрша а волаш, кхо ди дӀа а ма додац, ер волча хьаьша да воацаш, тохсускал ара ца оттадеш, фусам-нана дика даьр я укхун. Фусам-нана дезал дика ба укхун, ше дика ва ер. Даиман хоза хьаьший чулаттий фусам я ер. Дика фусам я ер. Байсар укх юрта вечахьа, тхо дика новкъостий долаш, Ӏуйре, сайре цхьана а йолаш, дукха замангахь денз царна укхаза дахаш а да, тхоайла дезаш а да, тхоайла мегаш а долаш, дахаш а да, дика нах бохк укх юрта. Ара разный тайпара нах ба укхаза. Вай мехка мел долаш дола къам арахьара цӀабаьхкараш, тайп-тайпара разный къамаш долашехь дика бохк укхаза нах. Дов доацаш, шов доацаш, гӀар-тата доацаш. ТӀаккха имам а укх юртара, имам а дика ва. Укх юртара турухаш а, укх юртара тхьамада а, укх юртара нах а дика нах бохк укхаза, дика нах ба укхаза, Ӏаламат ала. Харсанаькъан Мухьмад-Байсар ваьв 1933-ча шера июль бетта 7-ча дийнахьа дукхача дезале лоам уллача Лаьжга яхача юрта. Бер хацаг хиннай цун. Атта йоацача ханашкахь дуачох, молчох низкъала йолча хана Байсара дас-нанас керттера лоаттадаьр да шоай тӀехье дика дешаш хилар, къоаночун вахаре накъадаьннад из. Тхо дукха хиннад чӀоагӀа. Тха нанас тхо 11 ваьв кӀаьнк. 11 наьха саца. Ольгит яхача моттиге лоам. Цигача школе ухар со. Лаьнов Изнори воӀ Элмарз вар тха учитель. Вай цига хьачуэтте ший воагӀаржа хьа. Тхо кхаь кӀаьнк, со дӀахецар цо бакъдолаш, са ха ва хьо яхаш. Тха кулгаш лаьций, Ольгит деша хьадугар. ТӀаккха вот цига чудоаладий. Иззал кхаь шера цо хьийхар тхона. Нанас шоашка учитело яхар да а дийша, шоаш бераш, шоаш дешалаш, шоаш накъадаргда шоана, оалар. 1944-ча шера февраль бетта 23-ча дийнахьа Даькъастера дукха къамаш мехках даьхад. Бераш, боккхий нах, кхалнах а ца къоастабеш, дина амар хиннад из. Цу хана 11 шу даьнна хинна Харсанаькъан Байсара дагаръялац из ха. Моцалца, шелалца хоттаденна йола ханаш дог Ӏовжаш дагалоац цо. Ӏадигаш шийлача ара Ӏокхайсар, соаложаш хьатӀалаьхка шоашта эшачар, балхаш баш, ну, чулоацам нах эшачар. ДӀадигар тхо. ДӀадига, Бизза бутт балалехь аз казахий мотт хьаӀомабар. Цу матто тхо кӀалхардаьгӀар мацал. Аз Ӏомабаьр матто. Иштта хала диъар хьона наха дукха, дуне хала диа дукха бар. Ӏайшат яхаш яр из, Зовранаькъан, хӀанз мо дийнахьа мишта дар вайна цу хана. Землянкашта, Сибре землянкашта юххе йижа уллар. Йижа уллаш. Ва, Байсар, аьлар. Хьа ахар мотт Ӏомабаь, ахарца аьттув ма барий хьа. Иштта ер мисел хьа мехкара сона яхар, ялсмале новкъа дацар со, бага йола лег яр со, аьле. Из хало хилар нахага. Из хало тхона бӀаргайовзар из. Ну, хьа гаргарча наха бӀаргайча, хьона ганийкъа бӀаргайча, хьона чо дог доале, хьа са дале. Тха да дийша вар, Дала гешт долда царех, цо ше мел дийшар из хьа ца хайташ, тӀаккха каша вахар. Сибре тхо Ӏодахача хана, вай Ӏодахача, Ӏодигача, Ӏокхайсача хана, цхьан дийнахьа аьлга водар со, цхьан дийнахьа дас да водар со. Иштта хала ха яьккхар. ХӀанз укх улицах комендант бокъо йоацаш дӀадехьа вала йиш яцар хьа улица дӀа вала. Коменданто ший говра ворда хьадале, соалоз хьаеле, Ӏай, эххе говра ворда хьадале, йижай молиться оалар. Из дагадоагӀа сона чӀоагӀа. Из чудоссадола хӀама ма дий из. Мехках даьхача къаман 1956-гӀча шера бокъо йоалдаь къистий цӀабахка. Даьй-ноаной дукха хьийгача мехка цӀадолх яхаш дола дешашца дегвозале кхаьчай Сибрех баьхача нахага. Фусамера нах дӀакъоасташ цӀабаьхкаб Харсинаькъан дезал, шоаш баьхача лаьшка яхача юрта. Дукха ха ялалехь, Пригородни районе Буромах баха ховш уж. Харсинаькъан Байсар ший камаьршонца белгалволаш, нахаца гаргало лелаеш ваьхав цу метте ше йоаккхаш йолча юкъа. Со араваьлча Рязанте вера. Цига обосноваться дар аз Рязанте. ХӀана аьлча, наха везача дӀа ца вахача, дӀавахача мехка, ер иштта мара хила йиш яц, ер иштта мара де йиш яц, хьо Ӏодувца хьо волалу яьй. Кегале дӀадарига. Нахага ладувгӀа Ӏамал веза саг. ВӀашагӀкхийтача, дале, Байсар цӀагӀа вий хьажа, аьле. Оалар. Вайцига хьабоагӀаш хьаьший кхалнах хиннаб, Рязанте аз ювцар. Байсар яхаш саг вагӀа цу юрта, аьннад кхалнаха. Дера вах, аьннад. Шинга баьккха карт дӀа ца къовлаш, бодара воагӀар чу юрта мохк кхоабаш. Хьажа ваьккхача, Хайцо сразу аьннар малув. ВоагӀа пхьар вар карий, Дала гешт долда цох. Дийнахьа шозза-кхозза мовлат дешийтар аз. Цкъа аьттув бар, хӀама дунен аьттув бар. 1992-гӀча шера Пригородни районе моттигашкара Ӏоарабовла безаш нийсбеннаб вай йижарий-вежарий. Цига Ӏобаьхка нах тайп-тайпара моттигашка нийслу. Харсинаькъан дезал Ӏибарг-Юрта кхоач. Шоаш бахача дика-во декъаш, лоалахо бахача наха тешаме оагӀув болаш бах Байсар а, цун дезал а. Байсар каст-каста могаш воацаш, операци яь могаш воацаш, вот тӀехьарча заманахь хьалха даьла шоллагӀа Ӏалихан бахьан долаш иштта Москве Ӏовига операци яь. ХӀанз ер Байсар мо операци яь волаш вола саг, цӀагӀара ара ца воалаш, мотт бела вагӀаш, ер даиман лелаш волаш. ХӀара кӀира, хӀанз Ӏа ала ма, хӀара кӀира цу ший машинаца Артан тӀа а вахе. ХӀара кӀира да хьона аз яхар. ХӀара кӀира Артан тӀа а вахе. Артан тӀара хий хьа а дай. Дукхача наха, дӀа имам волча наӀарга тӀа вахе, имама луш. Туркхашта наӀарга тӀа вахе, туркхашта луш. Шийна безача новкъосташта телефон дӀа а техе, хьакхайкабе царна, хӀара кӀира из хий чура хьалкхухьаш, деза хий долаш, ер моттиг йоландаь. Байсар, хӀанз ший долча лазарца. Иззал ше могаш воацаш, воккха ма вий, возраст ма йий цун, дезал тӀехьаваьнна вода ма вий. Иштта саг ва Байсар. ХӀанз укх кӀезига тӀехьа замангахь кӀезига иштта чесаца, хӀаьта а дика лелаш ва Байсар. ЧӀоагӀа цун гӀулакхаш хоза дайза ма дайзад цо. Артан тӀара хий кхухьаш, иштта чувенача сага фусам хоза, нахаца Ӏимерза тарлуш воаллаш, укх фусаме дукха вӀашагӀкхийтта хиннад тхо, мовлат дешаш, сагӀа цига да хьакхайкаш, иштта нийсденна тхо укхаза. Дера могаш волча хана, хӀанз а тӀехьа ваха гӀерташ ма ва, дӀаюха массанахьа ваха гӀерташ. Тайпан юкъе а, юртахошта а дика новкъост ва Байсар. МоллагӀа вахаре, наха юкъе нийслуш долча хӀаман дизза дакъа лоацаш, шийна могачох низ кхоачача боарамца гӀо деш, царна тешаме оагӀув болаш, хьалхавала а, тӀехьавала а отта доттагӀа волаш хьавоагӀа из. Байсар волча дукха ха я, дий хьона, со юрта ваха хьавенача хана денз цхьа. Ер ваха дукха ха я, со ваха дукха ха я укх юрта. ТӀаккха массанахьа фу аргда Байсарах, дий хьона, воккха ма вий из хана тхонех ер. Ше нийсвеннача метташка зӀамагӀа вар аьнна доацаш, цхьа велавале, безаменца. Хоза гӀулакх из массахана, массарца торавала, массарца гӀулакх леладе, Ӏохове, хьалгӀотте, из хоза гӀулакх доалл цох, дий хьона. Цхьа хӀама дувцаргда аз, дий хьона, тхо иштта цхьа мархий бутт ха яр из. Ер волча марха даьстар оаха цу сайран. Юрта чуйихаяр укхо, дий хьона. Марха даьста, сайран чуводар чу а ваха, тхо йихийра цхьа кӀезига дукха нах. Юртара имам а, Ӏаьла, тхо цхьа иштта, цхьа иттех саг йихе висар тхо, дий хьона. Яа хӀама чӀоагӀа хоза ма кийчъяьй укхо ше, дий хьона, цхьа шашлык санна, цхьа яа хӀама кийчъяьй, дий хьона, из цо санна кийчъеш сона дайна дац, сов чӀоагӀа чам болаш, дий хьона, массара чӀоагӀа дага йоагӀа укхо кийчъяь яа хӀама. Ше кийчъяь, ше дӀатӀахьош, хӀара сага, дий, йихе водаш, из Ӏайилла гӀерташ, из яйта гӀерташ, из оамал йоалл укхо Байсара. Из моллагӀчо юртарчо, аз дӀахазача, бакъдолаш, бакъдергдолаш къамаьл да из. ТӀаккха цу сайран тхо йихе ийр, чуболхаш чу а баха. Ӏуйрийна халлаца юаш, Ӏохайша дагӀаш, воккха ма вий ер хана тхона юхера, массанена юхера. Цу юхера дӀа ца воалаш, тхона каждыйчунга из яйта гӀерташ, из де гӀерташ. Ӏуйрийна сатассалца, дий хьона, Ӏуйрийна юха марха дийхка-дийхка. Юха, дий хьона, Ӏуйрийна хӀама яь, марха дийхка-дийхка, ламазаш даь, тӀаккха сахиллалца бахьа дӀакъаьстанзар тхо ер волчара, дий хьона. Ший мел дола хоза гӀулакх доалл укхо хӀанз. Тха отец, дий хьона, хана воккха вар. Аз сона тховра зӀамига болаш моттар дац, цо кегийча наха царна цхьа иштта гӀулакх леладеш хилча моттар сона, дий. Ер воккха ма вий, укхо хӀана леладу? ХӀанз тахан хов сона. Укхун хоза гӀулакх, укхо леладер мишта хиннад, са дас леладер мишта хиннад. Укхун гӀулакхо дукха Ӏомадергдолаш хӀама хьахьокх укхо, хӀана аьлча, воккха ва аьнна, зӀамига ва аьнна воацаш, хьо цу хатта цӀа из, сона вовзарг хана ца, хьо духьал водаш хилча, дий. Велавенна, эй, воагӀа хьо аьнна, хьона, дий, цхьа хоза духьал вар мара, серьёзно хинна ха дог яхац сона, хӀанз воккха ма вий из. Казалось бы, дий хьона, цхьа серьёзный, цхьа иштта хила ма везий саг аьнна. Вац, хьона везалургвола оамал йоалл цох, еррига а Байсарах. Тхо укхунна чӀоагӀа раьза да, тхона ер дукха веза, веза бакъдар яхаш, тха юртара воша ва-кх ер. Ала укхох, дий хьона, дикачарца дийцача, дий, во хӀама дац цар, цхьаккха тайпа а, дий. ДӀахо детталуш да тхо, хӀанз мовлат дешаш хьачувоагӀаш, дӀачувоагӀаш, цхьана лела ма лелий тхо. Иштта фалех укхаза хьачувоагӀаш, укхаза дукха ца хиннав са ер Байсар волча. Мовлат дешача хиннав, сагӀа доаккхача хиннав, из хьатӀавоагӀаш хиннав. ХӀанз тхо кӀал нийсдолча массахана хьатӀаве, ер тхьамада Ӏохайча, ер тхьамада вагӀа ма волча метташка мажлисе чӀоагӀа хоза хул укхун, хӀана хул хой хьона? Хов укхун, бегаш бе хов укхун. Ала дезар хов укхун, дий хьона. Хьа дӀааьнна дӀаэца хов укхун. ТӀаккха иштта дийца хьо дӀаметтавоалаву, дӀанийсву укхо, дий хьона, истол нийсвелча. ТӀаккха уж мо бола нах, дий хьона, беза ма лой уж. ХӀана аьлча шоай оамалца беза балийт цар нах, кхетий хьо. Хьа оамал, дий хьона, хьо, дий хьона, наха юкъе цхьа, дий, хье мара аьла ца хеташ хьо лелаш везамаш лу хьо наха. ТӀаккха хьоца, дий хьона, Ӏимерза хилча, хьона дӀахьехам хилча, хьа цигара хьаэца хоза хӀама хилча, дий хьона, веза ма лой саг. Байсар дика саг ва, Дала даькъала волва ер, Дала дукха вахаволва ер. Тхона а, юрта а, массанена а Дала эшам болба ер. Саго даь гӀулакх лоархӀаш дусац. Байсар къона волча хана лелаяь оамал таханарча дийнахьа наха хьехаеш я. Из иштта хилара белгало я цунцара наьха лерхӀам, цунах хоза дош оалаш хилар а, из вовзаш болча наха. Сай ткъаь даь-вешас, дий хьона, дувцаш хезав со, цу хана со укхаза хьавеж мара Байсар вайза вац. Укхаза хьавеж вайзача, денал долаш, уллувала новкъост волаш, чувена хьаьша а везаш. Тхо укх чу фусам дукха ихад тхо. Тхо ца даьхкача, геттара тхона эгӀаза вахе, хӀана дагӀац шо аьле. Иштта дика новкъост ва. Хьо дӀатӀавахача сага дукха гӀулакх даьд укхунна. ГӀулакхаш даа даьд укхо. Тха даь-воша 84-й год, дагадоагӀац, 85-й год, иштта ха хиннай из, Буро тӀа ваха цӀенош ийца, дӀадала ахча наха лургда аьнначар ца луш, кӀала а виса, ваха моттиг а йоацаш, висар со, йоах. Далла хьалха фу дергда аз, юха аравала а ма везий со укхазара аьнна. Цига же Байсар вайза а вайза, иштта гӀулакх да са маьнга хьа а даьккха, 1500 тума ахча, дукха ахча хиннад из цу хана. Хьа а даьккха, из ахча, дий хьона, хьа, е ахча юха дала деза цунна, Даьла ший духьа аьнна хьа а денна, иштта гӀулакх дӀавахав из Байсар. Цу заман чухьа денз хьа, дий, иштта нахаца гӀулакх долаш, денал долаш. Иштта хьавоагӀаш саг ва. Дукха наха гӀулакхаш даь моттиг я сона, дукха наха вийцав сона, иштта гӀулакх даьд аьле. Хийрача мехка вахача хана Байсар лела ховш, балха дика йоаллаш, кӀалхарча нахаца мотт товш, царна юкъе лерхӀаме хиннав. Цудухьа из накъадаьннад цун гаргарча наха а, кхы а дӀахо а цига нийсбеннача мехкахошта а. Казахстане цхьа дика новкъостий бар укхун. Казахаш. Тигача ший йоккха замангахь балха а воллаш. ТӀаккха цу наха юкъе лелаш, хӀанз тхо чу дагӀаш мара, тхона белгалдаьннадар, бакъдар аьлча. Из мел цу наха везаш варий, хӀанз цу казахашца яха ма вий из. Мел цига бахаш болча наха Ӏатбаьхка вай гӀалгӀашта. ДӀаде гӀулакх долаш, ший балха тӀа а волаш, балха болхаш леладеш хиннав из цига цу замангахь. ТӀаккха дика новкъост вар цун из казах. Из хьал а воагӀар ер волча. Из хьалвеча цунна из гӀо встретить деш, тхо а йоаккхар. Лоам беги, дӀабеги. Юха цар тхо Ӏодехар, тхо Ӏодехар, Ӏодолхар. Укхазара кхоъ-виъ, пхиъ вӀаши машинаца. ӀодагӀача, хӀанз укхун куцаш хьалийца бала ца могаш, укхун куцаш дувцар цар чӀоагӀа, укх Байсаре. ТӀаккха иззал царна веза а везаш, иззал цар тӀаийца, цу казахашта юкъе чакхвала саг, цхьа тӀехваьнна, цхьа гӀулакх ца хилча, эздел ца хилча, ший гӀалгӀай къаман, ший Ӏомадаь, ший леладаь хӀама, ший дегӀаца ца хилча, хӀанз иштта арахьа чакхвоалларгвоацаш, Байсар тхьовра вай хьалха ма хьоахадар, масса долаш дола гӀулакх, хӀама ший дегӀаца долаш, укх заман къонах ва ала мегаш дола, цӀи яккха мегаш вола саг ва ер Байсар. ЧӀоагӀа дика приём йора тхона цу казахаша, цкъа шозза дахар тхо цу казахий мехка. ХӀанз укхаза чу кийчдаь долаш дола, Ӏо хьалха замангахь укхаза чу Ӏадилла долаш дола хоза гӀулакх цу казахаша тхона хьадухьалдир. Далла хӀанз мо наьха дагара волаш, кӀаьда Ӏимерза оамал йолаш вахалва сий долда къоано.